Inuit unammineq atatillugu nalunaaruteqartarninnera qanoq ajornartorsiutaalerpa? Ja, taanna ajornartorsiutigisaqaarpoq aamma, soorunami inuit namminneq allagarsiassartigut najulertarpaat, puigortaramikku pingaaruteqarnerpaannuunermik nalunaarutiginissaa. Ja, tassa ullaakkut arfineq-pingasunut suliartoraangatta. Allakkat ullaakkoortut arfineq-marlunnoortut immikkoortorsimasai suliaralugu aallartittarpagut. Taava aamma ilaatigeriarluta ippassaammat naammassinngitsuukkat, tulleriiaaqqissaarlugu inissitsersinnarlugu ullaakkut qulinut angallattarpagut distriktitsinni. Ulloqeqqata tungaanut. Taava ulloqeqqata kingorna timmisartup usii umiarsuullu usii allakkat taakku aallartittarpagut soraarnissap tungaanut. Isumagisarpagut. Soorunami saniatigut allerpaalussuarnik aamma suliassaqartarpugut, ulapittuartarpugut. Nuummi allakkerivik ulloq ataaseq isukkaarnagu malinnaavigitsiarparput. Sulisut 35 missaanniittut Nuummi Nuussuarmilu sineriammilumi innuttaasut kiffartuuppaat. Tassa angallassassakka, bokseqarnersut misissoqqissaaqaarpakka, taava bokseqanngitsortai angallassuakka. Allakkat tassa, agguaassasat nammineq immikkoortortarpatit? Immaqa suliaq suanut angalaartarpit? Suanut angalaartarpit? Højre Ringsvej saamiata tungaani, taava Vandsøvej, Børnehjemsvej, Inspektørparken, Rasmusep aqutaa, Tuapannguit illut, taavalu aamma Tuapannguit blokki, taavalu Ilivinnguaq. Taama agguaassigaangat pisuinnavittarpit? Naamik, scooterertarpugut cykelertarlutalu. Qanoq ippa scooterertarluni? Ja, scootererluni sukkanernerujussuaq angallassineq. Soorlu ulloq ataaseq allortarlugu angallassigajuttarpugut. Ilaatigut ullut tamakkiasinnaasarpagut allakkat ataatakkut illoqarfimminngaanniit maanngaanniit taavalu timmisartukkut tikittut amerlavallaaraangata. Ullaaq, tassa ippassaq SAS kinguaattoornera pisuulluni allakkat suliarineqannginnamik ullaaq suliartoratta. Suliaraagut Danmarkiminngaanneersoq naammassereerpaa. Inuit postnummerit nassaariuminartarpat? Ja, ilaatigut nassaariuminaataqaat, soorlu boksii matusimatillugu aammalu najukkaminni allamik nuusimagaangamik nalunaarutiginagillu sumut nuusimanerlutik. Ilaanni ajornartorsiutigisaqaagut sumi affajorussinnaasaratsigu. Qanoq iliortarpisi taava? Tassa ilaatigut allatut ajornartumik telefonbogit qupperarlugit sunaana telefoni sianertajoorluta ilisarisimasaannik sumiinnersut allakkat taamani ingerlateqqissinnaasarput. Ilaanni tassa Nuummiikkunnaarlutit ilai Qaanaami mileereertarsimasut. Ja, tassa sinerissami aallartarami, nuunnertillu nalunaarutiginagu. Taamaalillutik allakkat inuttassaminnut apunajulertissinnaasarput. Inuit nuunnerminni atatillugu nalunaaruteqartarninnera qanoq ajornartorsiutaasarpa? Ja, taanna ajornartorsiutigisaqaarpoq aamma, soorunami inuit namminneq allagarsiassartigut najulertarpaat, puigortaramikku pingaaruteqarnerpaaq nuunnermik nalunaarutiginissaa. Tassa najukkami ima illoqarfimmi illoqarfimmut allamut imaluunniit illumi illumut allamut nuukkaangami nalunaanngikkaangata, Sumiiffissinneq ajulertarparput. Inuttaanut allagarsiassasoq. Taamaalilluta allaat kinguartoorujussuarsinnaasarput ilaatigut. Naammassiuk. Maani sulisut nikaqartorujussuuppat? Maannakkut taamaanngilaq. Maannakkut aalaakaasorujussuanngorput. Aamma sulinerput soorlu sukkanerulersoq. Ima isumaqarpoq inuit allagarsiarnerussalissapput. Tassa taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Inuit allagarsiassatit tigupallattarpaat pisoqalitinnagit. Naggatmik meeraqutaasumik apeqqutigilara manna. Massuma allakkeriviuk aaqqissuussaanera soorlu sannamigut aamma atortorissaarutimmigut. Qanoq igaajuk? Ja, allakkerivik mikivoq. Tattungajattarparput. Taavalu amigaatigaavut soorlu computereqartariaqaraluarpugut, adresse suna tamaana qiinnarlugu takusinnaanngorlugit. Syv. Massakkut vandsyvejeriartut suliareerpakka. Bokseqarnersut misissuataasarpakka. Taava suliffigalugu qanoq? Suliffigalugu nuannersorujussuuvoq, suliffik ulapaarfiusorujussuugami. Taamaammat sapinngisamik friskiusariaqarpoq allakkerisuusagaanni. Ullormut ulaperujussuarsinnaasaratta qiimaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja, ilaatigut nikorfakatattaqaagut boksileratilluta ulappuppallaartut angallassereeraangatta pisuinnarluta aamma boksilerisaratta immikkoortisaralutalu ilaanni nikorfakatannalaarsinnaasarput. Blokkit qummut uteqattaarlugit kiattalissuusarami. Aamma qasunalaarsinnaasarami taski allagarpassuarnik imaqartarami oqimaajaakasiusarami allakkat amerlatseriarlutik. Ukua boksillit allattukkakka ikungiliorariartussavakka immikkoortisuujummik. Tassa allakkanik immikkoortiserivik. Taava aajukua, Ja, tassa tusarnaarpagut. Postbudit. Atorpaat Wild Angels. Distrikt ilitsivi allakkat. Assersuutigalugu uanga aana. Una immertarpaa uanga tassanngaanniit tigusarpakka. Imaluunniit immikkoortiserisup tunniukkiartortarpaa ulikkaaleraangata. Taava taakku suliarisarpagut. Boksi allattorlugit, immikkoortorlugit, taava aariaananngorlugit. En forseelse, der er gået i stykker, som vi kører ud med. Jeg kan lige vise dig, hvor den er her. Det er jo, hvor den er her. Der er glasgård ned i den. Og vi skal prøve at køre over afleveringen. Ja, og den er ikke blevet beskadiget, så må vi se, når du åbner den. Det hele, det er smadret, ja. Så åbne den sammen med dem, og høre, om de vil have den, som den er. Og ellers så alternativt, så skal vi give dem sådan en her. Den udfylder Harry og jeg lige noget. Vi skriver lidt, hvad jeg skal. Ja. Så vi kan skrive. Skriver vi lige på den. Okay. Anton! Eller Jørgen! Jeg skal bruge noget hjælp! Ja. Vi skal ud og få det. Vi skal ud, vi har fået en forsendelse, der er gået i stykker her. Den er rigtig gået i stykker. Ja. Tamaatillugu piumanera. Det er det, der står her. Og så det, der er i indholdet. Det er det, vi skal have fat i. Yes, yes. Og så skal de modtage den der. Om de vil modtage den, eller om de ikke vil modtage den. Det er nogle billeder der. Ja. Ring ind. Ja. Så er den på det rene her. Maannakkut silarpit? Massakkut nassiussaq igalaaminertaa soorsimagami, sunarpiaagaluarnermaq asseq. Inuttaanut paasiniassagatsigu taamaatillugu tigusinnaanera, imaluunniit tigujumannginnera. Takkunnissaa piareerpat qamunga annisoriaannarneqassapput, biilinik issoraatissuagut. Tamakku allakkat suminngaanneersut suusarpat? Danmarkiminngaanneersut allakkat tassa aviisit allakkallu. Taava tjekposteqartarpoq aamma. Lars Emil, ullut tamaasa taamaaliortarpisi? Ja, ullut tamaasa timmisartut usiaasarpugut aamma. Portuarpassuit. Inuttaat qaqugu anguutissappat, ullumi tikitsoorpoq? Tassa ullumi tikipput, taava suliarissavagut immikkoortorlugit aqagu inussaammi nillorpallaannginnerani atorneqassapput. Kisianni ullumikkut boksiliinik boksii immiunneqassapput, suli kissarnerani tigusarpaat. Lars Emil, maannakkut allakkukku inuttaat qaqugu anguutissappat, ullumi tikitsoorpoq? Tassa ullumi tikipput, taava suliarissavagut immikkoortorlugit aqagu inussaammi nillorpallaannginnerani atorneqassapput. Kisianni ullumikkut boksiliinik boksii immiunneqassapput, suli kissarnerani tigusarpaat. måske til at finde frem en hel sted. Der er tre biler, så den ene, den ligger her som værdi. Lars, allakkat suut ukua? Allagaannaat imaluunniit aamma aviisit imaaliorsuit? Allakkat aviisit, allarpassuit aviisit taavalu poortuarannguit. Una nuussualiartunut atortarpoq. Nuussuarmi qaqugu allagartarput? Immikkut. Tassa immikkoortornera naammassippata, boksinik immiukkiartorneqassaaq. Taava bokseqanngitsoq aqagutsiujumaarpaa allagarsiissut. Angutiaat ajorsooruni ilaanni taanna. Tamanna akisinnaanerput? Sapinngisamik allakkat sukkanerpaamik inussaanut anngorniartarpagut. Taamaallaat ajornartorsiutiginerusarpagut, tassa eqqaariikkanni nunarminni nalunaarsimanngitsut. Taakkua allakkat uteqattaalersinnaasarput. Taava patsaanerpaasarput apuutianngikkaangat. Taava aamma assersuutigalugu allagarpassuusarput bokseqaraluarlutik allagarsiffigisartakkaminnik aalajangersimanerusunut boksit nalunaarutigineq ajoramikku. Taava nalunaarutigisaraluarpassi maani toqqaannartumik ingerlaannaq ingerlaaqassagaluarpoq. Kisianni boksit allassimanngikkaangassuk distriktitsinni issiavitsinni boksilersortariaqartarpagut taanna kinguarsaataasarpoq allagarsiussaaq. Aamma suliaqutaalluni. Tassa uani oqarsinnaavoq, allakkeruit arlaatigut patsiaqataanngillat. Tassa imanna oqaatigisassartaqanngilaq, allakkeruit sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq inussameersinnata. Soorunami aamma allatulli ilaatigut inussameersinnaasaratta. Soorunami kisianni ulapittariaqartarpugut ilaanni inuit marluk suliassaat suliarisinnaasarput. Tassa maanna allakkat makkua sumukaartut ukua? Tassa avannaanut kujataanullu ingerlaarput imaappoq, Qaanaaminngaanniit Tunumi Illoqqortormiut tikillugu sineriak tamakkiisillugit. Tassa Nuumminngaanneersut allakkat imaluunniit aamma sineriamminngaanneersut? Ilaatigut sineriamminngaanneerput, ilaatigut Danmarkimaarlutik taavalu Nuumminngaanneerluta. Ilisimasarpisigummi soorlu makkua allakkat inuttaminnik qaqugu anngukkumaarnersut? Tassa imaappoq, ullumikkut suliaragut ukua taava ullaakkut timmisartoqarfiliaatissapput, timmisartukkuartussat taavalu timmisartoqarfimmi piffissaq atorlugu aallartussaassapput. Pappialarpassuupput. Tamakkulerakatannartarput? Aa, sungiutiinnarlugu ajunngillat. Ilikkaanni marlunni ajunngillat. Maannakkut Nuussuarmiippugut, adresserpassuarnik kiisa ilikkagaqarputit. Ja, tassa bokserpassuupput. Aamma assersuutigiinnarlugu boksi matusimagaangata ilaatigut paasisinnaasarparput sumi najugaqartoq. Ilaanni adresserpassuit ilikkarpagut, ilikkarparput. Aamma Nuussuarmi aamma sumukartarpisi? Maannakkut uani Pisiffimmi Nuussuarmi taava Nataliami aamma boksimi iliorariartorsuuvoq. Tassa ullumi allakkat soorlu assersuutigalugu Danmarkiminngaanniit tikittut. Taava unnugu inuttaanut anngussinnaasarput ilaanni. Ja, tassa kingusinnerpaamik tallimanik inuttaasut tigusinnaanngortarpaat boksiminngaanniit. Taava aviisit, Sapinngisamik siulliuttarpugut. Taava allakkat. Taava pisiniarfiliartut aviisit aamma tunniutipallaaneqartarput. Nutaarsiassat nutaajuneraanni. Allakkut ulluunneqarlutik. Taama tungajak. Kisianni imanna ataatsikkoortarpoq ingerlaaqatigiittarpoq taama. Ilaatigut ulapinnerusaqaagut. Tassa qaammatip naanerisa missaani allakkat ataatsikkoortarami illoqarfimminngaanneersut Danmarkiminngaanneersullu. Taava marloriaammik ulapittariaqalertarpugut tassani. Taavalu ilaatigut inussamiilaaraangatta aamma allap distrikterisaa aamma sammisarisariaqartarparput. Angallassassallu kinguaattuunnginnissaa eqqarsaatigalugit ikioqatigiiffigisarpagut arlaat distriktianiittut allakkat angallallugit.